Ndibulise usapho lalapha ekhaya, ndibulise oomama, ootata, abantu abatsha, ndibulise nomfowethu ngelihle igama lenkosi uJesu. Ingangathi sithetha nje into enye, haleluya, ukuthi uYesu, haleluya, yifoundation yazo zonke izinto, haleluya. Yona le ndifuna ukuyiveza ke mkhulu, mfana wakithi, ukuthi ithi iBhayibhile xa ithetha phaya kwincwadi kanye yemizekeliso, haleluya, chapter 1 verse 7, ithi uqala kukuhlakanipha ukoyika uThixo. Uyabona uma uthe wabamba uThixo okanye wahlonela uThixo, haleluya, uthi phaya uSolomon xa ethetha uthi gcina le ncwadi yihle, haleluya, abange ngayo, haleluya, uma ulele, haleluya, uma uvuka, haleluya. Uyabona.